32 left, wind 280 degrees, 13 knots. Okay, takeoff, runway 32 left, wind 280 Pour la France 87, Delta Bravo, toujours Bonjour Air France 87 Delta Bravo, de novembre unité, alignez-vous, piste 32 droite et attendez cause turbulence de siège du 330 au départ sur la parallèle. Alors on fait 32 droite, novembre unité, on attend Air France 87. Takeoff, runway 32 left, wind 280 degrees, 15 knots. Clear for takeoff, runway 32 left, KUWAIT 8804 running.